sztyklowanie, bez szpicowanie i kukanie. Wiycie, kejsik mielichmy ta ôszkliwŏ kōmuna, we kerej wszyjske mieli porōwno. Bieda potajlowano na wszyjskich, no, krōm piyrszych sekretorzi. Za tym wypraskła ta Solidarność, kej to kożdy z nos chcioł być kapitalistōm. Kożdy na isto chcioł być kapitalistōm, bo w tyn czas jŏ jeżech kapitalistōm i terozki dopiyro pokŏża tymu mojymu Vorarbeiterowi, majstrowi, kerownikowi, dyrektorowi, jŏ pokŏża, fto sam reskiruje. Tela, co żŏdyn niy spokopioł, iże we tym downij ôszkliwym, terozki festelnie umiłowanym kapitalizmusie tych kapitalistōw je ino pora procyntōw, a reszt zowizo musi bakać jak zawdy i jak wszandy. Ale jŏ dzisiej blank niy ô tym chciołech rozprawiać, chocia je ci to ze tym kapitalizmusym festelnie skuplowane. Moji ludkowie roztōmili, znŏcie taki mierski gefil, kej ftosik napoczynoł wrōz czytać wasz cajtōng bez wasze ramie. No tōż witejcie, moje roztōmyłe, w niy tak do ôstatka ôdległej prziszłości. Znodech ci niy tak downo jedyn szykowny artikel Charliego Brookera, anglickigo wicmana i szpasownika. I tak ci sie sam terozki miarkuja, co terozki poôsprawiōm ô tych cofalach, ô wtorych kej istny tak ci szykowniście i ze fantazyjōm ôsprawiōm. Posztiklować, podzielić sie czymsik ze inkszymi, tōż to ci na isto szykownisto idejo, kero jednakowōż sie zdziebko wyszpotlawiła, a kejsik było ci to take blank einfach. Rzyknijmy, iże jŏ je jakimsik Höhlenmenszym, jaskiniowcym. Ugōniołech ci fetownego bizōnia. Niy wydola, niy byda poradziōł ci go weczkać, to tyż posztikluja sie ze inkszymi. Niywtorzy sōm festelnie wdziynczne, na tyn przikłŏd mōj sōmsiŏd, 85 lŏt stary, kery niy jŏd miynsa ôd możno i cołkigo miesiōnca, bo sōm niy poradzi łapnōńć nicego, krōm możno jakisik ino glizdy. No ale sam to tak na isto niy idzie ino ô miynso. Tajluja sie, sztikluja tyż ku tymu informacyje. Myślōnkōma, wtore brōdlujōm sie, kłymbiōm we palicy abo gryfnistymi geszichtami ô przigodach, wtore mie sie przitrefili. Ôsprawiōm festelnie szpasowny wic, jakech to kejsik ciepnōł kiźlikiym we kaczyca w lufcie, a ś nij śleciało na ziymiã jajco. Przekozuja plytnie, klachy ô wywołanych ludziach, ô znanych czōnkach mojigo plymia. Jeżech na isto sam nojważniyjszōm personōm we cołkim ferajnie. To moje tajlowaniy miało swōj cyl. Mōgech niy ino nakormić swojich spōłplymiyńcōw, ale i nastrynczyć im moc ôzrywki i ważnych befejlōw, wiadōmości. No ale wrōćmy sie ku naszym czasōm. Tajlowanie, barzij sztiklowanie jakigoś wyszło ze mody. Maluśko ino tajla ludności ôsporządzo srogszym forantym bizōnigo miynsa, niźli byłaby w sztandzie weczkać. A wszyjsko bez tōż, iże przyznŏwało sie nadbytnie porcyje we postaci prymiji roztōmajtych culagōw do gruntnych dowkōw, znaczy sie do gehaltōw. Godōm sam tak szprymnie bizōni miynso, ale mōm na myśli, jeźliście sie jeszcze niy skapli, pijōndze. Te ôgrōmnucne gehalty i prymije majōm przebrodzać, majōm zahaltować masowyj wyklōdce tyj ci maluckij tajli pragliwych i przechadzitych ôchyntoli do cudzych krajōw. Wystŏwcie sie ino, co by to było, kejby wykludzili sie na tyn przikłŏd do Singapuru i tam napoczli przepadzito zgrzybiać dlŏ sia, co sie ino do. Bez tyj jejich niypoślednij wziyntyj wiedzy, wybildowaniu i tymu jeszcze, iże poradzōm swojōm ôbecnościōm nos ucholkać, blank niy miarkuja, co bychmy sam tukej zrobili. Pewnikym we krōtkich abcugach napoczliby wrōz chodzować po sztiurnuk i zjŏdać włosne dziecka. Niy chca sam sioć paniki, ale takŏ je prŏwda. I na isto niy ma sam we tych mojich słoweckach bździnki bali ironiji i zgrzynliwości. Miasto ślimtać nad wielkościōm jejich prymiji, godziłoby sie nōm paś, bechnōńć na klynczki i stoć ô to, coby im wygodzić, a ku tymu jeszcze szkōmleć ze płaczkami we ślypiach i połnymi gębōma, coby ôni ôstali sam tukej, na miyjscu, abo potuplować im gehalty i uformirować ludzki rzeciōnc, taki lyńcuch naôbkoło flugplacōw, coby nōm niy pitli. I niy błogać ich wychciewać ôd nich, broń Pōnbōczku, coby czym niy bōndź sie z nami sztiklowali. To by ich możno ino nadbytnio ôdhajcowało. Tajlowanie sie je ci ino dlō nos, dlō cołkigo resztu, do tego sztikla śmiertelnikōw. Niy jakimś miynsym, ino informacyjōm. Kaj my sōmy, co robiymy, podzielmy sie tym, ôpublikujmy to. No dalszy, tōż to szykowno i moc szumno gracka. Corozki czyńścij trefiōm na aplikacyje i serwisy take jak Facebook, Naszo Klasa abo Twitter, kere ôczekujōm, iże byda sie dzielōł wszyjskim, co robia, ôd tego ôkamrzyku, kej ino ô szaroku ôzewrza ślipia. Ja, jo miarkuja, iże niywtore rzeknōm, iże jo stary knaker, ôgup i przyszoł ô gowa, bo mi sie internecu zachciało. Ale tyż wiym, coch niy ma piyrszy ani ôstatni ze tych tyż zwiekowanych, kerzy sztyjc i jednym ciyngiym siedzōm przed kōmputrym. Co mych sie dziwowoł, jaki to cud techniki. Całbrowny świat muzyki na tyn przikłod za drykniynciym jednego knefla. To take niypodobne jak to, iże niych aż Pōnbōczek brōni, kej fuks policajta gōni. Kej ci jedna firma wkludziyła Walkmana na ôstatek lŏt 70., jego głōwnōm atrakcyjōm było to, iże cowiek mōg se pyndalować po lekuśku ulicōm i słuchać sōm dlō sia Sweet Caroline Neila Diamonda i żodyn ci go niy szacowoł i niy ôcynioł. Bylichmy my, młode ludzie, w tyn czas pōnami włosnego, prywatnego świata muzyki. Kejby jeszcze w tyn czas tyn Walkman mioł funkcyjõ potajymnego kuplowaniŏ sie z naszymi kamratōma i ôsprawianiŏ im ô tym, co razinku terozki słuchōmy, żodyn by tego wichajstra sie niy lajsnōł, a jego twōrcy trefiliby sie ze nojsrogszōm podejrzliwościōm. Niy spokopcie mie, moje roztōmile, źle. Jo je za dzielynim sie tymi mojimi myślōma, nawet gupielokowatymi, belerowymi, czego przikłodym sōm moje radiokowe kōnski. Ludzie przecań zawdy bydōm sie ôddować tyj czynności ze zamiłowanim. Eźli ftoś chce szkryflać na Twitterze ô tym, iże niy poradzi uzdać, eźli ôblyc dzisiej modre fuzekle, lebo brōnotne, niych se szkryflo, ale kej sztiklowanie sie, dzielynie informacyjōm stowo sie bez znaniŏ, bezwiednie, przelazujōm mie dyrgowki, chytŏ mie zima. Ludzie tak by tak twōrzōm jakeś ich wymyślate i dziwoke wersyje samych siebie na potrzeby internecowego płużyniŏ, korzystaniŏ. Ôstre wpisy, ôzbuchane, wyolbrzymiōne reakcje, bo we tym cołkym ôszkliwym internecu my ino miarkujymy siebie, a bydzie jeszcze gorzij, bo te cołke kōmputrowe ôprogramowanie bydzie ci za nos myśleć, bydzie za nos klachać, kōmu potrza, co ôglōndōmy, co słuchōmy bez tego kōmputra. Bydymy jak bohatyrze filmōw animowanych, nad naszymi palicōma bydzie wisioł kursor i bydzie ci ôn cychtować i szlachować nasze życie. Znocie, moje roztōmile, tyn niyprzyjymny, mierski gefil, kej we cugu abo we bance ftosik napoczyno czytać wasz cajtung bez wasze ramia. Witejcie tuż we świecie przyszłości. Mogecie sie już wszyjske, i młode, i te stare knakry jak jo, do tego po lekuśku przibadać. Bydymy sie ze wszyjskim dzielić, bydymy wszyjsko sztiklować. Ja, sztiklować i dzielić do ôstatka. Możno myślicie, że ôsprawiōm jake duper szmance i belery, bo przeca niy kożdy z nos, tych barzij zwiekowanych, sztyjc zycuje przi kōmputrze jak młodzioki, ja? No toż dejcie se pozōr, bo przeca terozki sam tukej we Polsce je bez 15 roztōmajtyj zorty służby. CBA, CBŚ, NIK i co by tam jeszcze niy idzie wypokopić. Kere zbiyrajōm, tajlujōm, sztiklujōm wszyjsko ô nos, a my nic ô tym niy wiymy. Bali nasze mobilnioki, a tych je ci w Polsce wiyncyj niźli ludzi, poradzōm wszyjsko ci ô nos pedzieć tam, kaj by my tego blank niy chcieli. Ojgyn z Pniokōw.